Það eru allir að tala þarmaflóruna þessi dægrin, eitthvað sem menn þorðu ekki að tala í gamla daga en er á allra vörum. Af hverju þessi áhersla á þarmaflóruna í dag? Sennilega bara vegna þess að menn eru farnir að hafa aukinn áhuga á henni, vegna þess að það hafa svona verið uppi getgátur og hugmyndir það að hún hafi hreinlega áhrif á svo ofboðslega margt í líkamsstarfsemi og heilbrigði fólks. Og síðan eru menn að skoða þetta núna, það grannt og með rannsóknum öðru að það að koma í ljós að það á við rök að styðjast í mörgum tilfellum. Hvað gerir þarmaflóran? Hún náttúrulega sinnir ýmsum þáttum í líkamsstarfsemi í rauninni. Hún svona verndar meltingun okkar og sér það að við framleiðum ákveðin vítamín og ákveðna tegundir af fitusýrum og trefjum og slíkt og stuðlar að þessu eðlilegu meltingu hjá okkur. Og í rauninni heldur okkur svolítið gangandi í meltingarfærunum. En svo að koma í ljós að hún hefur miklu breiðari virkni heldur en það. Og fólk pælir yfirleitt ekkert mikið í þarmaflórunni nema bara að fara illt í magann og illt í meltinguna. Þá kemur það til okkar í heilsuhúsið og biður eitthvað til þess að styrkja og styðja við og efla þarmaflóruna. En svo þessi leyndu atriði, svona þessi virkni þarmaflórunar út í líkamann að öðru leyti sem svona komið upp á kafinu núna. Þannig að þarmaflóran kannski skiptir á milli vanlíðunar og vellíðunar þegar kemur að því sem situr ofan í sig. Já, hún getur auðvitað gert það. Hún hefur áhrif á hvernig hún nýtir fæðuna og fleira í þeim dúr, hvernig hún brýtur hana niður og svo framvegis. En kannski áhugaverða í þessu sem að koma fram í dag áhrif hennar á ýmsa bólgu- og lífsstílsjúkdóma sem og aðra alvarlegri, eins og til dæmis bara MS og Parkinson og fleira. Og svo líka það að við erum að tengja hana við til dæmis holdafar. Það hefur komið í ljós að þeir sem eru grannir og þeir sem eru ekki í kjötþyngd, þeir aftur á móti, þeir hafa ekki sömu tegundir af gerlum í meltingarfærunum. Og þegar við erum að athuga það að þarmaflóran hún vegur 1,5 til 2 kíló í hverri mannskepnu. Þannig að þetta stór hluti af okkar bara líkama í rauninni. Og kannski líffæri sem hefur ekki fengið nægilega mikla athygli. Já, má segja það að við getum svona nánast kallað hana líffæri, og einmitt hefur kannski ekki fengið nægilega athygli vegna þeirra staðreyndar að þetta snýst það sem við setjum ofan í okkur það sem kemur út hinum megin, og það hefur nú stundum verið pínu tabú að ræða það. En menn eru nú að opnast mikið, það ekki bara að tala þetta svona í dökkum húsasundum lengur, heldur bara við morgunverðarborðið jafnvel eða kvöldmatinn, sem gott. Og þarmaflóran hefur jafnvel sjarma í dag, Já, þarmar hafa sjarma í dag, það bara búið að staðfesta það. En stóra spurningin líka þá þessi, hvernig styrkjum við þarmaflóruna? Já, það gerum við auðvitað með góðu mataræði, reynum að halda stressinu í hófi og iðkum svona temmilega líkamsrækt. Margt sem getur sett hana úr lagi og til dæmis bara ýmis lyf, til dæmis eins og sýklalyf og fleira. Þannig að við bara erum í því að reyna að styrkja hana með því að lifa heilbrigðu lífi sem og að taka kannski inn réttu bætiefnin. Og það auðvitað hægt að kaupa mjög margar tegundir af svona þessum góðgerlum fyrir þarmaflóruna til að styrkja hana og reyna að halda henni góðri. Og ég mæli heilsugar með því, það svona eitt af því sem ég mæli yfirleitt alltaf með við fólk að huga að. Og þú nefnir gerla, getur þetta skipt sköpum ef maður hlúir vel að þarmaflórunni, eykst vellíðanin umtalsvert? Já, ég myndi segja það að margir finna mikla vellíðan í kjölfarið, sérstaklega svona þeir sem hafa verið slæmir í maga. En svo það þessi leyndu áhrif líka. upp á bara ónæmiskerfið og fleira sem skiptir málið og kannski finnur ekki beint leið þú tekur þetta inn eða einhverjum vikum seinna en svona þú ert kannski að tryggja þig svolítið fyrir ýmsu.